Allah, panas hari. Mano pulo rumah Cek Daus ini? Mano rumah yang ini kali dak? Kan uji wong duo tingkat, sebelahnyo dak? Ah, jelas lah ini rumahnyo. Ah, bener lah ini C21. Cek Daus ini nih alamatnyo nah. Tak salah lagi. Wih, besak rumah Cek Daus nih. Tapi banyak utang. Ado dak eh wongnyo eh? Ya, tai ayam. Assalamualaikum. Cek Daus. Cek Daus. Woi, sudahlah, oi. Lah kejingoan kaki kamu tu di selo hordeng. Metulah pulo. Lebu. Lebu, masuk hordeng kate gawe. Masuk, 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 masuk. Dak usah nak. Aduh, aduh, aduh. Duduk, duduk, duduk. Masih ado nak minum, nak? Aku idak tedodok lagi. Dengan kamu ni singgonyo, mumpung kamu ado nian di rumah ini, dak pacak belari lagi. Kamu gini, ibarat ini utan, eh. Iyo, iyo, iyo. Kamu masuk utan, kamu nak naik gunung, kamu turun gunung, kamu keluar utan. Kok masih bau ini? Masih ku kejar. Dak pacak sekali ini, kamu dak pacak begerak lagi. Hari lagi. Nak ke mano belakang? Katek makanan Maria, iyo dah. Iyo. Kami ni buntu Maria. Cek. Dak katek apo-apo tu, Cek. Maria, ayo. Nak ke mano, Cek? Nak koyo. Maria. Koyo, koyo, siapo nak koyo? Sebelah situ. Aku nak koyo, nagih utang ini. Kamu, eh, denger gak, eh? Nah, ini, eh, ibarat ini air terjun. Eh, kamu nak betapo 7 hari, 7 malam, nak bebulan-bulan. Ah, masih mambu dah, ai. Tetap ku kejar. Sabar, ya, bayar kami ni, oh, kau ni rumah kami di sini lah. Kamu nak ke utara, nak ke barat, nak ke selatan, nak ke mano lagi? Pokoknyo kamu nak bekeliling mano bae. Nah, dak mambu lagi caknyo. Sip. Ngapo, Cek? Awas, eh. Iyo, iyo. Tetep ku kejar. Iyo, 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 Cek, iyo. Iyo, Cek, sabar, Cek. Iyo, iyo. Cek. Iyo, iyo. Balik dulu. Mano, Cek? Hah? Nian, Cek? Nian. Iyo, iyo, iyo. Iyo, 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 iyo. Iyo, sabar, Cek. Biar kelak. Yang penting tidak nagih. Daripada dia narik barang itu. Iyo, bener. Alhamdulillah.